22 чыл мының алнында ООН Ассамблеязының 88-ҷі пленарнай чыылиинда 21 ноябрьда телекейде телевидение кӱнін таныхтирға чарадығ алылған. Ана пу кӱн 1996 чылда чир ӱстӱндегі телевидение тоғынҷыларының пастағы форумы ирткен. Анаң пеер мӱтчел хоостыра оларның профессиональный кӱні таныхталча. Ол телевидение тоғызын кӧдірер, ағаа хайығны тыыдар пӧгінең кирілген. Хакасия хазна телерадиокомпаниязы 60 чыл аразына ідӧк пілдірте тиліп парыбысхан. Хакас кӧзідіглері саннығ станциялар пӱдіріл парған соонаң пӱӱн республиканың аймах пулуңнарына читчелер. Кӧрігҷілер оларны программада кӧріл парған туста читікпин сахтапчалар. 2017 чылда республикада иртірілген сурастырығ салтары хоостыра пу киректе араласхан чонның 60 проценті хакас телевидениезін иртірбин кӧрче. Тадар телевидениезін кӱннің кӧрчем, и сыбыра сахтапчам аны, иртен маңнанмин алзам, иртен сыхтай алчам, одырчам телевизор кӧрерге. Мағаа уғаа чахсы, пос тілінең телевидениезі уғаа кирек полза, чонға. Піске дее, мин аны ла кӧрчем иртен, алай, ну, піди, сыбыра. И палаларымны кӱстепчем кӧрерге. И телевидение чох хайди. Прай ниме анаң кӧр полчазың, хайди кізілер чуртапчалар, хайди ниме алызығлар полчалар. Чахсы, чахсы, мин удаа кӧрчем, чахсы, прямо аалларда особенно кӧзітсе вообще умсынча. Вот так вот. И вообще, ниме, всегда надо кӧрерге. Хайдағ ластар пар. Хакасия 2019 чылның азығ айында саннығ телевидение пӱкӱле кірібізер. Аны кӧрер ӱчӱн приставкалар аларға киректелче. Хынчам кӧрерге, но минің телевизорым кӧзітпинче, хаҷан Ағбан, это, кӧзітче. Аны минің как раз ол ікі канал, ікі программа Москва кӧзітче. А мин хынчатханмын кӧрерге, пірее хакас тілінең, хакас сарыннарынаң даа, ойыннар полча, а мин кӧр полбинчам аны. Хакас телевидениезі пазағы чылда Тоғылах пайрамын 60 чылын таныхтирға тимненче. Кемге ол чуртаста хайдағ-да чахсы хабазығ пирген, андағ чонны ӱндезерге, піске пас пирерге сурынчабыс.